Dan hari ini saya sangat bersyukur karena bersama dengan Anda, kami baru balik dari Thailand hari Isnin sampai ke Kuching, ya. Sangat seronok di sana, bukan kami pergi honeymoon ya. Bukan honeymoon ya. Ada juga pelajaran dan juga bersama dengan gereja di Thailand, gereja X ya, mereka nama Hope di Thailand adalah X ACTS ya, gereja X Church, dan kami ada berkumpul bersama dengan working adult mereka, mendorong mereka untuk bersama-sama melayani di kerajaan Tuhan. Amin. Dan nanti aku akan share sedikit sebanyak apa yang saya belajar daripada Thailand ya, tentang leadership training yang kami jalani di sana. Bukan dengan gereja Hope tapi dengan institut yang berlainan ya, institut Kristen yang berlainan. Haleluya. Dan hari ini kita akan masuk ke dalam siri yang baru kerana saya juga akan berkhotbah di sidang bahasa Mandarin dan mereka menggunakan siri yang baru. So sebenarnya saya sepatutnya berkhotbah dalam last topik untuk topik Shema ya. Shema, tapi kita tundakan kerana saya terpaksa berkhotbah, nanti kena prepare 2 kali sudah. Ya. So tak apa, kita juga dapat diberkati dengan firman Tuhan. Dari mana juga firman Tuhan ya yang telah disampaikan. Dan hari ini kita akan melihat siri yang baru, membina gereja yang sehat. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kamulah orang yang sehat. Betul kan? Ada perutkah? Sehat, amin. Asalkan ya kita sehat. Ini yang sepatutnya Tuhan inginkan. Melihat kehidupan kita sehat, bukan saja secara fizikal, tapi kerohanian kita, amin. Hari ini kita akan ingin melihat bagaimana kita dapat membina gereja yang sehat. Ada 4 tajuk dalam siri ini. Yang pertama, keanggotaan gereja. Membership, keanggotaan. Saya akan khotbahlah keanggotaan. Kedua, ketertiban, ya, ketertiban gereja. Discipline of the church. Ketiga, pemuridan, ya, pemuridan. Dan keempat, kepimpinan gereja. So, harap-harap kita dapat selesaikan siri ini dan semua yang ada di sini dapat memahami bagaimana kita dapat membina gereja bersama-sama. Dan saya akan explain lah apa maksudnya gereja dan bagaimana kita dapat membina gereja. Amin. Dan hari ini mari kita berdiri, kita akan melihat Ephesians, keanggotaan gereja dari buku Efesus bab 2 19 sampai 22. Amin. Slide please. Ya, kita akan berdiri. Mari kita berdiri bersama-sama dan kita hormati firman Tuhan. Kita akan baca bersama-sama firman Tuhan ini dengan kuat, lantang dan penuh keyakinan. Amin. Kerana ini firman Tuhan. Firman maksudnya kehendak Tuhan. The will of God, ya. Firman yang telah diberikan kepada kita kerana ini kehendak Tuhan. Amin. Kita akan lihat dan kita baca. Boleh? 1, 2, 3. Demikianlah kamu bukan lagi orang asing dan pendatang, melainkan kawan segawa dari orang-orang kudus dan anggota-anggota keluarga Allah, yang dibangun di atas dasar para rasul dan para nabi, dengan Kristus Yesus sebagai batu penuju. Di dalam Dia tumbuh seluruh bangunan rapih tersusun menjadi bait Allah yang kudus di dalam Tuhan. Di dalam Dia kamu juga turut dibangunkan menjadi tempat kediaman Allah di dalam Roh. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan firman-Mu yang ada pada hari ini ke dalam hati kami, dan agar firman-Mu akan bertumbuh supaya pemahaman kami akan menjadi bersama dengan kehendak-Mu, keinginan-Mu daripada firman-Mu.
Kami serahkan semua anggota yang ada di sini, bahwa Engkau Tuhan akan memimpin kami dalam segala-gala kehidupan kami, dalam pembangunan gereja. Kami serahkan semua ini dalam nama Yesus, Bapa dan Roh Kudus, kami katakan amin. Amin. Keanggotaan gereja sebenarnya ada berapa maksud. Kadang-kadang kita bersama gereja, kita tidak bermaksud kita menjadi anggota gereja. Ya, anggota itu lebih daripada bersama gereja. Tapi anggota itu adalah bersama melayani di gereja. Ya, oleh itu kalau dikatakan kita pergi ke gereja, mungkin kita tidak terlibat secara keseluruhan dalam gereja, itu tidak bermaksud kita anggota. Karena banyak kali, ada suara tu. Banyak kali kita ke mungkin gereja yang tradition. Seperti saya dahulu pergi gereja tradition, saya ke sana hanya hari Minggu saja. Tak kenal orang pun tak kenal saya. Pergi saja karena ibu bapa bawa aku pergilah. Mereka pun tak kenal berapa orang. Mungkin ada sekumpulan orang mereka kenal, keluarga, relatif, ya. Orang-orang lain pun mungkin ada nampak bekerja, mungkin ada di Kuching, pernah nampak, itu saja. Lebih daripada itu, kami pun tak kenal berapa orang, ya. Adakah itu keanggotaan yang Tuhan inginkan, ya? Mungkin bukan. Tapi saya rasa firman Tuhan ini menyatakan sesuatu yang lebih mendalam tentang keanggotaan gereja. Oleh itu, apa itu keanggotaan? Kita harus paham. Kalau kita join Hope, kita akan ada kelas keanggotaan. Ya, siapa telah menyertai kelas keanggotaan? Angkat tangan. Ya, nanti saya soal kamu, tes. Apa itu? Visi gereja, visi ada sana. Jangan takut, ada sana tertera. Oke? Ini visi. Maksudnya kita bersama gereja, kita harus tahu kenapa gereja ini wujud. Kenapa saya ingin menyertainya. Apa yang akan berlaku, seharusnya akan berlaku kalau saya menyertai. Apa ekspektasi saya, apa tanggung jawab saya, apa tanggung jawab gereja. Dan semua ini ada terkandung dalam keanggotaan. Tapi lebih daripada itu, ini saja hanya format, ya, macam buku saja, format A, B, C, D, E. Tapi lebih daripada itu, ini adalah semangat atau spirit atau hati. Semua ini akan kita terkandung dalam Ephesians chapter 2, bab 2 yang kita bacakan. Ya. Sebenarnya Tuhan ingin kita terlibat di dalam gereja. Terlibat. Karena hari ini kalau kita kan gereja sebenarnya, saya pun dapat pergi gereja bila saya melihat video, betul kan? Masa kita COVID, kita pakai apa? Online gereja. Sampai sekarang kita pun ingat, gereja sebenarnya tak perlu ke suatu tempat. Tak perlu bertemu dengan orang, kan? Kita online saja. Worship tu, penyembahan tu, dapat juga online, ya. Banyak lagi musician, penyanyi-penyanyi yang setara hebat dengan Sister Yati tadi. Hebat tadi, ya. Kita dapat online juga. Mungkin itu pun jadi gereja, kan? Kenapa kita perlu datang sibuk-sibuk drive kadang-kadang satu setengah jam ke gereja? Ketemu
saudara-saudari yang saya tak kenal. Aku ni pemalu. Tengok orang pun aku malah lari. Macam itulah. Mun lebih senang aku ke gereja online, ya? Betul kah? Adakah ini cara Tuhan untuk kita? Mungkin masa tu online diperlukan, tak dapat keluar. Tapi sekarang kita dapat bersama-sama. Wah, mungkin bukan cara Tuhan, ya, bukan cara Tuhan. Kerana gereja Tuhan mengatakan bila 2 dan 3 orang bersama dalam nama Yesus, kehadirannya ada. Kalau saya seorang saja di rumah, tak ada kehadiran Yesus. Kita perlu ada 2-3 orang. Ya, itu firman Tuhan. Tapi tidak bermaksud dalam masa krisis seperti COVID kita tidak dapat bersama gereja online, ya. Tapi hari ini kita ada peluang bersama-sama. Inilah yang kita katakan the format melakukan gereja. Tapi yang essence-nya, apa essence di bahasa Melayu? Bakti. Intipatinya adalah dalam Efesians 2. Ya, apa intipati gereja? 1, first point. Ya, ada kah? Lepas tu first point, ya. 1 adalah intipati ini adalah kita harus bersekutu dengan keluarga Tuhan. Di dalam firman Tuhan 19 yang mengatakan, demikianlah kamu bukan lagi orang asing dan pendatang, melainkan kawan sewarga dari anggota-anggota kudus dan anggota-anggota keluarga Allah. Tengok perkataan tu. Keluarga, anggota keluarga Allah, kawan sewarga, bukan asing, bukan pendatang. Kamu bukan pendatang. Maksudnya, ya ada satu persekutuan bersama dengan keluarga Tuhan. Amin. Oleh itu, yang datang ke gereja hari ini, Anda bukan lagi orang asing. Katakan, kamu ni bukan orang asing ni. Bukan orang baru tadi, Brother Roland tanya, siapa baru ini? Kecuali kamu yang baru datang lah, ini baru, tapi kedua, ketiga, kamu bukan orang asing lagi. Kamu bukan pendatang. Amin. Memanglah orang Iban negara kamu ni. Amin. Aku ni pendatang. Tapi kami dah lama di Sarawak. Kami jadi orang Sarawak juga. Amin. Kami bukan pendatang. Semua yang ada di gereja tidak seharus menjadi, dikatakan pendatang. Amin. Tidak ada perbedaan dalam hati kita. Amin. Mungkin ada perbedaan yang budaya. Orang Bidayu ada beda kan orang Iban? Ada. Ada percakapan, prinsip berbeda. Tapi semua mempunyai hati yang sama. Hati Tuhan. Hati Yesus Kristus. Oleh itu apabila kita bersama dalam keluarga ini, kita seharus melakukan suatu pekerjaan yang sama, keluarga yang sama, mempunyai visi yang sama. Betul? Kalau kita mempunyai keluarga, kalau anak kita mau makan laksa, kita tanya anak, hari ini mau makan apa? Daddy tak tahu tu, tak tahu. Boleh kita makan laksa? Selalunya bertengkar, tidak mau habis. Kalau kamu cakap tidak tahu, kenapa? Tak tahu mau makan apa? Habis bapak pergi makan laksa. Terpaksalah anak makan laksa, betul? Karena ikut bapak. Oleh itu, walaupun kita berbeda bangsa, kita mempunyai visi yang sama. Haruslah kita ikut visi yang telah diberikan oleh Tuhan kepada gereja kita. Karena ini akan menguntungkan kita kalau kita bergerak bersama-sama. Tujuan Tuhan Allah supaya kehidupan kita ada kelimpahan. Betul? Siapa yang mengatakan itu? Yesus sendiri kata, supaya kamu mempunyai hidup. Bukan hidup makan, mandi, tidur, beranak. Itu bukan hidup, itu dunia. Tapi hidup berkelimpahan lebih daripada itu.
Dan kita dapat terlibat bersama di dalam keluarga. Oleh itu, first thing kita harus tahu, penglibatan menjadi anggota gereja dalam hati kita adalah sebagai satu keluarga. Sejiwa segulai, ya betul kah? Segulai, sejalai, sejalai. Lidah tu macam tongue twister. Segulai, sejalai. Bersama-sama berjalan, ya, betul kah? Amin. Lihat apa? Apa yang sebenarnya ya dikatakan sekeluarga? Ya, next slide. Sebenarnya maksudnya kita mempunyai identity yang baru dalam Tuhan. Identity yang baru dalam Tuhan. Kita adalah keluarga Tuhan, termasuk dalam rumah tangga Tuhan. Di dalam Matius 12 ini yang dikatakan. Siapa ibuku dan siapa saudara-saudaraku, kata Yesus. Apabila dia ditanya. Lalu katanya sambil menunjuk ke arah murid-muridnya. Ini ibuku dan saudara-saudaraku. Sebab siapapun yang melakukan kehendak Bapa di syurga, dia adalah saudaraku laki-laki. Dialah saudaraku perempuan. Dialah ibuku. Semua yang melakukan kehendak Tuhan adalah sekeluarga bersama dengan Tuhan. Amin. Oleh itu, apabila kita membina gereja, gereja mesti mempunyai visi yang melakukan kehendak Tuhan. Dan kehendak Tuhan yang seperti saya katakan, mana kehendak saya? Bagaimana kita tahu kehendak Tuhan? Kehendak Tuhan adalah di dalam firman Tuhan. Oleh itu, visi gereja adalah daripada firman Tuhan di Matius 28 yang menyatakan kehendak Tuhan. Apabila kita melakukan kehendak Tuhan, Tuhan dapat mengatakan, kamulah keluarga saya. Kerana kamu lakukan kehendak saya. Amin. Bolehkah kamu katakan, kamulah keluarga saya? Kerana hari ini kita harus bersama-sama mempunyai satu identiti. Bukan melihat antara kita berlainan, tapi bersama. Oleh itu pada hari ini, kalau kita ada peluang pergi ke Thailand, kita ada gereja di Thailand, bersamalah dengan mereka. Amin. Kalau kamu pergi sana, beritahu saya, Pastor Daniel. Kata sama saya, Pastor, saya mau kenal orang Hope di Thailand. Boleh? Saya akan bagi telefon. Suruh mereka telefon kamu. Seperti saya pergi sana, mereka telefon aku. Mereka kata, kamu ada masa untuk makan kah? Oh, bestnya. Amin. Kita sekeluarga. Kalau kita pergi ke Australia, pergi sana cari kawan-kawan. Pergi ke luar negara, banyak gereja Hope di sana. Kamu akan rasa satu kekeluargaan, ya. Sama juga kalau kamu pergi Bintulu, jangan malu-malu. Pergi Miri, cari mereka untuk mari. Sama-sama keluarga Hope di sana. Pergi Serikai, cari orang Serikai. Sibu, ya, Lisa, Kapit. Pun kita ada keluarga Hope. Sebagai keluarga, ketemu satu sama lain itu penting, ya. Karena kita dapat mendorong satu sama lain. Kita dapat memberi hikmat kepada satu sama lain. Karena ini visi Tuhan untuk kita bersama-sama membina, bersatu bersama-sama dalam keluarga. Dalam bahasa Inggris, poin ini adalah belong, ya, belong, bersama satu keluarga. Karena identiti yang baru, kita adalah pekerja yang dalam rumah Tuhan. Kedua, identiti baru ini juga memberi kita peluang apa nih? Sebagai anak Tuhan, ya, anak Tuhan. Saudara-saudari dalam Kristus, anak Tuhan. Di Roma 8:14 ini mengatakan, semua orang yang dipimpin Roh Allah adalah anak Allah. Sebab kamu tidak menerima roh kebudakan yang membuat kamu menjadi takut. Tapi kamu telah menerima roh yang menjadi kamu anak Allah. Dan roh itu
berseru, ya Abba, ya Bapa. Kami keluarga Hope mempunyai Bapa di surga. Amin. Karena roh yang ada di dalam kamu seharusnya adalah Roh Kudus yang memimpin kamu dalam keluarga ini. Amin. Anang takut karena Tuhan mengatakan, jangan takut. Apa yang kamu lakukan di gereja apabila penyertaan Roh Kudus berada adalah kehendak siapa? Kehendak Bapa. Apabila kita melakukan kehendak Bapa, Tuhan akan membekalkan keperluan kamu semua. Amin. Oleh itu, baru-baru ini ada satu keluarga, mak mereka bermasalah. Dia terjatuh sampai luka, internal bleeding. Lepas itu masuk ke hospital. Risau anak-anak mereka. Karena operasi itu mahal kan? Juga umurnya ada tua. Operasi itu, kamu tahu kalau kita lakukan operasi untuk pembedahan otak itu, dia akan buka tengkorak tu akan simpan ke dalam perut. Keluarkan darah tu, biar tengkorak simpan perut sampai semua okey, baru ambil tengkorak tu masuk. Bab akan mungkin 1, 2 atau 3 bulan. Ada orang yang ada 6 bulan terpulang kepada how damaging itu pembedahan tu. Akan menggunakan duit yang banyak. Tapi pernah mak tu memberitahu kepada anaknya, jangan kamu risau ya. Saya ada seorang kawan yang sangat bagus akan menolong saya. Kamu tahukah masa tu Cun, tak tahu Cun lah, tapi Tuhan yang bekerja lah. Tuhan meminta seorang kawan dia, worker lah, pekerja kawan dia yang ada di tempat lain untuk tanya kabar tentang mak tu. Masa itulah dia diberitahu ada aksiden. Kawan mak tu lepas mendengar berita tu, dia kata, kamu boleh ke mana-mana saja, ke Kuching pun boleh buat pembedahan. Kos aku cover. Wah, kos aku cover. Kadang-kadang kita dengar pasal ini, betul kah? Nanti aku pergi, habis tidak ada cover. Susah aku keluar duit sendiri nanti. Ya, kamu tahu kan? Bukan hanya cakap saja. Dia sebenarnya kirim duit. Kirim duit. Kalau di sini 30.000 dia kirim kepada mak dia. Kawan baik. Terperanjat anak-anak. Kerana mereka memang orang percaya. Wah, kebaikan Tuhan begitu baik. Sampai pada masa itu, Tuhan tahu apa keperluan mereka. Tuhan juga kirim keuangan kepada mereka. Amin. Inilah kebaikan Tuhan. Anak kita risau. Anak kita takut. Apabila kita melakukan pekerjaan Tuhan, God will back you up. Amin. And God will cover you and your family. Amin. Inilah kepercayaan. Bukan hanya kepercayaan, tapi kebenaran yang telah diberikan. Kita dapat lihat apa yang berlaku. Kalau kita ingin bayangkan keluarga di dalam syurga, ya, pada satu hari kita akan mati kan? Kalau ada peluang masuk syurga, kan betul? Siapa ada ingin masuk surga? Saya mau. Semua mau masuk surga kan? Takkan tak masuk surga. Tapi kalau kita masuk surga, apa kamu rasa? Kalau ditanya, oleh orang yang ada di surga lah. Apa yang kamu lakukan di dunia ini? Kenapa? Apa yang kamu
pernah lakukan di dunia ini? Kalau kamu udah ada sana, kamu jawab, tak tahu, aku tak pernah melayani Tuhan, aku tak pernah pergi gereja, aku tak pernah kenal keluarga Tuhan, aku tak pernah memberitakan Injil baik kepada siapapun. Layakkah kamu masuk surga? Layakkah? Saya pun tak tahu. Saya rasa tidak layak kan? Tapi sebenarnya orang yang bersama keluarga akan melakukan pekerjaan Bapa, betul? Seharusnya kita akan melakukan, ada keinginan melakukan. Oleh itu Tuhan mengatakan, apabila kamu mengenal Dia, Dia telah memberikan status sebagai anak Allah, karena Dia tahu warisan kamu adalah melakukan kehendak Bapa. Takkan Dia tidak memberikan anak, status anak kalau Dia tidak ingin kamu melakukan, atau Dia tidak rasa kamu tidak dapat melakukan kehendak Dia. Tuhan tidak akan bagi. Kerana Dia tahu hari ini kita dapat melakukan kehendak Dia. Oleh itu Tuhan menjemput kamu mengenal Dia, dan apabila kamu mengenal Dia, kamu menjadi anak kepada Dia. Amin? Betul? Kerana sebenarnya Satan, iblis pun kenal Tuhan. Tuhan tak pernah kata, kamu iblis anak saya. Kenapa? Kerana dia tidak melakukan kehendak Tuhan. Amin. Oleh itu, next one, practical point. Apa yang kita ingin dalam perkataan persekutuan dalam Tuhan? We have to be active church. Kita harus menjadi aktif di dalam gereja. Bukan aktif di hari Ahad, tapi aktif sebagai gereja. Apa yang dapat saya lakukan? Kita perlu berakal dalam gereja tempatan, ya. Berakal di dalam gereja. Ini saya mau menyatakan kepada anak-anak muda yang mungkin belajar di Kuching. Tapi bila kamu dihantar bekerja di tempat-tempat selain daripada Kuching, mungkin di Miri, kamu harus mencari gereja untuk berakal. Kami haraplah kamu berakal di gereja pengharapan juga. Kalau pergi ke KL, kamu harus berakal di gereja, melayani bersama sebagai sekeluarga Tuhan. Amin. Melibatkan baptisma, persekutuan dan ibadah bersama serta kehidupan yang mengikut Yesus dan penyertaan dalam kehidupan, kumpulan kehidupan, penyertaan bersama. Kerana gereja bukan hari Ahad saja. Kalau gereja hari Ahad saja, ini akan menyebabkan kita disillusion, ya, disillusion. Nanti kita akan lihat disillusion. Tapi gereja juga ada pada hari mungkin Isnin, semalam saya bersama dengan Brother Serit dan kumpulan Medang. Adakah orang Medang di sini? Lambai-lambai tangan. Kata, hai, kamu ada sini, ya. Mereka berada satu kumpulan kehidupan pada hari Sabtu. Nah, di sinilah berkumpul-kumpul bersama-sama. Inilah gereja Tuhan pada hari Sabtu juga. Amin. Untuk kita bersama-sama melayani bersama-sama. Dan saya harap kita dapat mengambil peluang ini. Kerana sekeluarga, maksudnya kalau kita tak temu satu bulan, rindu hati kita. Betul? Rindu kah? Tak balik kampung. Hari masa, kalau ada masa kita mau balik rumah panjang kita kan, rindu nenek, rindu ato, rindu babi. Babi yang cute lah. Mak makan tu. Rindu, betul. Sama juga.
Kalau kita tidak rindu keluarga kumpulan kecil kita, mungkin kita harus carilah where do we belong? Mana kita belong? Ya, let's look for our life group. Let's belong to a life group. Hari ini saya ingin memastikan kita semua mempunyai kumpulan-kumpulan LG yang hidup, bukan mati ya, yang hidup. Setiap minggu pasti bertemu satu sama lain. Mungkin bulan sibuk kan, kita boleh at least one time dalam satu bulan. Ya, bertemu bersama-sama, buat aktiviti. Tak kira lah aktiviti berkumpul di rumah, pergi jalan-jalan di pantai dan sebagainya. Tapi asalkan kita bertemu sebagai sekeluarga, melayani, berkongsi bersama tentang visi Tuhan, tentang apa yang Tuhan inginkan. Mendengar kesaksian satu sama lain. Semalam kita mendengar kesaksian daripada Sister Nora. Kamu tahu Sister Nora? Istri kepada Jeffrey. Ya, dia mengatakan kesaksian dia. Walaupun tugasan lebihan dari yang diberi kerana dia menjadi ketua kepada bahagian. Kalau orang suka volunteer, lebih banyak kerja diberi, betul? Inilah terjadi. Tapi bukan dia akan mengecut daripada tanggungjawab. Dia rela. Walaupun harus ada lebih masa diluangkan untuk bekerja, dia rela. Kerana dia tahu ini Tuhan yang memberi. Dan dia mempunyai keamanan untuk melaluinya. Inilah sikap yang betul. Yang Tuhan, kerana apabila kita menyambut cabaran, Tuhan akan memberi peluang. Amin. Sikap itu yang penting. Kadang-kadang saya dengar kalau bekerja kan, kalau diberi banyak kerja kita takut. Bukan, kita harus lakukan. Kalau kamu dapat lakukan apa yang bos kamu lakukan, kamu rasa apa yang terjadi? Cobalah. Kalau kamu bekerja, kalau kamu dapat melakukan sesuatu yang bos kamu lakukan, suatu hari kamu bersedia menggantikan bos kamu. Betul? Kerana itulah masa untuk kamu menaik pangkat. Inilah yang kamu harus sedia. Sebagai pengusaha, sebagai pekerja, sebagai student, kita mesti mempunyai sikap begitu. Amin. Menjadi pekerja yang baik. Dan Tuhan ingin ini berlaku dalam kehidupan kita. Active church, ya. Supaya bukan hanya kita bekerja dengan kuat di dalam kehidupan kita, tapi kita menyatakan Yesus di mana kita ada. Orang melihat kita, wah ini luar biasa ini orang. Apa secretnya? Dia bekerja, kalau bos kasih dia kerja, dia tak komplain, dia kerja juga. Dia melakukan dengan terbaik. Sampai apa yang bos lakukan, dia pun dapat lakukan. Apa secretnya? What is the secret? Benarkah orang tanya? What is your secret? Dapat promosi ini, what is your secret? Kamu akan kata, secret saya angkat bos. Bukan tuh. Secret saya adalah J factor. Wah, apa J factor? Jesus factor. Amin. That is my secret. Aku kuat berdoa. Sebenarnya aku kuat berdoa. Aku tak mampu buat kerja, tapi aku kuat berdoa sampai Tuhan membuka jalan. Aku tak tahu kenapa orang tu mencari saya. Orang yang memberi peluang, tapi saya kuat berdoa saja, itu secret. Kamu rasa? Orang yang mendengar, kamu akan tahu, wah Tuhan itu benar. Amin. Inilah yang Tuhan inginkan. Bukan kita bekerja, kasih banyak kerja kita lari. Tak tahu. Takut Tuhan, saya mau resign sudah. Saya mau resign. Orang tanya, kamu orang Kristen? Tak berani mensahut cabaran. Tidak, kita harus. Amin. Bolehkah kita dengar semangat ini dalam semua yang ada di sini? Amin. Amin. Okay, next slide. Tadi kita dengar belong, apa yang
Kedua, tentang aplikasinya bagaimana penyertaan dalam gereja mempengaruhi sikap kita terhadap masyarakat. Ini kita boleh bincangkan di dalam LG kita, dalam kumpulan kita, hidup kita tentang perkara ini. Next slide. Kedua ada berdiri di atas asas atau dasar yang kukuh. Berdiri di atas asas atau dasar yang kukuh. What we call in English build, bina. Kalau kita berdiri, kita sebenarnya membina diri kita di atas satu dasar yang kukuh. Karena dasar yang kukuh itu akan memastikan bangunan itu tidak runtuh. Kalau bangunan runtuh, karena dasarnya tidak kukuh. Kalau kita dalam construction, JKA nih, abang JKA nih tahu, ya. Sebelum kita construct civil engineer, apa asasnya? Kita mesti pastikan paling, ping, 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 itu kukuh, kukuh paling, ya, pal, ya kukuh. Kalau tidak nanti goyang-goyang semua hancur. Asasnya, kalau kita lihat jalan raya yang macam itu, asasnya tidak baik. Mungkin payah jalan mereka harus korekkan lepas quarry stone banyak-banyak supaya stable, ya, asasnya. Saya baru belajar ini. Kenapa? Karena saya membina tanah kubur. Untuk kamu. Kita ada 10 plot ready untuk kamu. Siapa sedia mau pergi? Cari saya. Jangan pergi sampai siap. Ya, orang tuh mengatakan itu kontraktor kata sama saya, bukan saya gali, bukan saya letak semen tuh, harus letak quarry stone di bawah. Kenapa? Kalau tidak, air akan masuk. Nanti mayat tuh swimming. Tidak mau kita. Quarry stone, lepas tu letak semen, betul? JKA? Betul. Salah. Pasti betul nanti saya buat salah nih. Itulah pekerjaan, ya. Strong foundation, asasnya harus kukuh. Yang dikatakan di dalam ayat 20. Yang dibangun di atas dasar para rasul dan para nabi. Dengan Kristus Yesus sebagai batu penjuru, ya. Asas kita. Karena asas yang betul akan membangun kehidupan kita. So hari ini gereja kita harus mempunyai asas. Karena pada suatu hari mungkin ada banyak gereja yang datang ke kota kita, Kuching. Ada sudah Mission Church dari Korea. Itu asasnya salah. Aku terus terang cakap sama kita. Karena mereka ada Mother God. Apa Mother God? Tuhan ada Bapa, Yesus dan Roh Kudus. Tak ada Mother God, ya. Itu asas sebenarnya dalam firman Tuhan. Kalau orang ingin, orang pakai baju putih itu, pakai tie itu, datang kepada kamu, memberitakan kepada kamu, kita juga orang Kristen, jangan percaya. Mereka ada buku yang kedua. Itu adalah asas yang tak betul. Kita hanya satu, Yesus Kristus. Amin. Bukan Joseph Smith atau orang yang lain. Bukan Rasul Mormon, ya, itu asas yang tak betul. Karena inilah firman Tuhan mengatakan kita harus tahu asas kita, gereja kita. Gereja dibina di atas dasar para rasul nabi. Rasul-rasul adalah murid-murid Yesus yang diutus ke dunia untuk memberitakan Injil. Amin. Dan di mana rasul mereka mendapatkan asas mereka. Kalau satu hari ada seorang yang datang kepada kamu, I am Apostle Daniel. Wah, banyak apostle sini. Kalau kamu Google, banyak juga nama-nama orang pakai apostle. I am Apostle Daniel. Haruskah kita tahu Apostle Daniel ada dari mana asas kamu, dasar kamu. Ya. Apostle Paul, Rasul Paulus yang menulis buku Korintian, asasnya adalah daripada perjanjian lama. Firman Tuhan. Amin. Petrus
yang menulis. Matius, Rasul Yohanes, Rasul Lukas, Rasul siapa lagi? Markus. Mereka mempunyai asas yang sama. Perjanjian lama yang ditulis. Karena perjanjian lama itu menunjukkan siapa Yesus. Dan antara mereka Matius bersama dengan Yesus. Yohanes bersama dengan Yesus. Petrus bersama dengan Yesus. Paulus tenampak Yesus. Mereka terkandung dalam masa yang terdekat bersama dengan Yesus. Oleh itu asas mereka adalah Yesus dan juga Tuhan yang memberikan perjanjian lama. Oleh itu terkandunglah perjanjian baru yang ditulis mereka. Masa yang terdekat dengan Tuhan Yesus. Oleh itu, kalau Apostle Daniel datang kepada kamu, dia mengatakan, saya menerima buku dari mimpi saya yang diberi penerjemahan buku lama, perjanjian lama, supaya saya dapat menulis buku baru ini, buku perjanjian baru khas untuk Apostle Daniel. Jangan percaya. Kerana dia terlalu jauh sudah daripada Yesus, ya. Inilah yang banyak berlaku, bukan hanya cerita di sini saja. Banyak yang tertipu sampai mereka menjadi gereja yang sesat. Kerana suatu hari dia akan mengatakan, bagilah ke semua keuangan kamu kepada saya. Ini akaun saya, Apostle Daniel. Masuk akaun saya. Untung sendirilah. Jangan. Ini bukan kehendak Tuhan. Kita mesti tahu asas sebenar. Di Markus, yang memanggil ke-12 murid itu dan mengutus mereka berdua-dua, yang memberi mereka kuasa atas roh-roh jahat. Ini yang ditulis. Bagaimana Rasul itu bersama dengan Yesus dapat melakukan kerana kuasa Yesus diberi kepada dia. Oleh itu pada hari ini Yesus juga menjanji kepada kita. Kamu juga akan melakukan perkara yang lebih besar daripada saya. Kerana Roh Kudus telah diberi. Oleh itu semua yang mempunyai baptisme yang sama, Bapa yang sama juga mempunyai Roh Kudus yang sama. Amin. Hari ini semua yang kita lakukan mengikut firman Tuhan. Kerana Roh Kudus tidak akan bercanggah apa yang terkandung di dalam firman Tuhan. Oke, next slide. Asas gereja. Tentang asas gereja yang kita membina itu, Yesus adalah pusat. Seperti yang tadi kita bacakan. Yesus adalah batu penjuru. Dia adalah pusat kepada gereja. Di Yohanes 1:1-3. Pada mulanya adalah firman, ya. Firman itu bersama dengan Tuhan dan firman itu Tuhan. Oleh itu pada hari ini tadi saya katakan ini kehendak Tuhan. The will of God. Siapa Yesus? Yesus adalah firman. Semua yang terkandung. Kalau diterjemahkan dalam bahasa Yunani, firman itu dikatakan logos. Kalau orang yang belajar biologi, logos itu adalah biologos, sama biologi, perkataan itu sama. Logos itu maksud kenapa wujudnya bio, kehidupan. Ya, maksud biologi, analogi. Sebenarnya apa yang dikatakan, Yesus adalah kenapa wujudnya dunia ini. Firman itu adalah kenapa atau kehendak. Dan kalau kita lihat firman itu ayat 3, segala sesuatu yang dijadikan oleh dia dan tanpa dia tidak ada sesuatu pun yang telah jadi dan segala telah dijadi. Dalam dia ada hidup dan hidup itu adalah terang manusia.
Oleh itu kehidupan kita diwujudkan hari ini, dibesarkan, dilahirkan di dunia ini. Kita pernahkah tanya, kenapa saya wujud? Kenapa saya dilahirkan? Who am I? You are. Dilahirkan oleh karena Yesus. Amin. Oleh itu manusia yang mencari Yesus, yang dapat mencari Yesus, seperti mungkin banyak yang antara kita tahu the purpose of our life. Kita tahu kehidupan, kenapa kehidupan kita. Ada tujuannya hidup kita, yaitu Yesus. Amin. Orang yang tidak ada tujuan hidup, inilah yang paling takut. Mereka yang tidak ada tujuan dalam hidup. Karena bila mereka mati, mereka tidak tahu kemana mereka akan pergi. Semua keuntungan di dunia ini tidak dapat diambil. Semua gobah-gobah yang simpan di dalam rumah tu, duit foreign currency itu tidak boleh mereka ambil. Betul? So, berapa juta tu? Tak boleh diambil. Mereka akan kesal masa itu. Kecuali kalau kita mempunyai Yesus Tuhan. Kalau kita tak ada Yesus Tuhan, kita tidak akan takut. Karena Tuhan telah memberi suatu peluang untuk kita hidup kedua kali. Dan hari ini haruslah kita mempunyai asas hidup, asas yang kukuh dalam kehidupan kita. Mengikuti Nabi dan Yesus. Oke, next slide. Persekutuan dengan Tuhan. Nah, asas ini bukan hanya di otak saja, tapi harus juga mengalir dalam kehidupan kita. Oleh itu, Yesus mengatakan, bila saya pergi, saya akan memberikan kamu Roh Kudus. Dan hari ini, Roh Kudus haruslah berada dalam kehidupan kita. Karena Roh Kudus menjalani kehendak Tuhan. Kalau kita ingin menjalani kehendak Tuhan dengan cara kita sendiri, kita akan berasa susah. Oleh itu, hari ini saya ingin kita menerima Roh Kudus. Kalau belum lagi menerima Roh Kudus, tanyalah kepada pemimpin LG kamu. Pastor Daniel mengatakan Roh Kudus. Boleh, apa tu maksudnya? Bolehkah kamu terang kepada saya? Pemimpin kamu LG dapat terang, dan kita berdoa supaya kamu menerima Roh Kudus. Kerana Roh Kudus itu akan bekerja ke dalam kehidupan kamu. Di 2 Korintus, salam dari semua orang kudus kepada kamu. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, tengok ini. Ini Paulus mengatakan sebegini. Salam dari semua orang kudus kepada kamu. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah. Nah, yang paling last. Dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Persekutuan Roh Kudus. Apa maksud persekutuan? Kalau kawin sama istri ada persekutuan, betul? Inilah yang maksud. Tuhan ingin satu persekutuan. Dari siapa? Roh Kudus bersama dengan kamu. Bukan hanya kita tahu Roh Kudus, tapi ada satu perhubungan dengan Roh Kudus. Nah, itulah masa kita tahu kita ada hubungan dengan Tuhan. Oleh itu, saya selalu tanya kepada jemaat, boleh kamu berdoa? Bolehkah kamu berdoa? Kalau kamu kata saya boleh berdoa, maksudnya kamu tahu siapa Tuhan. Dan kerana Roh Kudus yang akan memimpin kamu berdoa. Kalau kamu tidak pernah berdoa, kamu coba berdoa. Mungkin doa kamu, sebenarnya kalau doa itu dari mulut saja, tidak dari hati, itu pekerjaan Roh Kudus tak ada. Saya dapat berdoa, banyak kali saya sebut Bapa di surga, kan?
Seorang dapat berdoa dengan mulutnya tapi tidak kenal apa maksud, kenapa saya berdoa. Maksudnya hati itu tidak bersama dengan Tuhan. Oleh itu saya bagi gambaran ini, Tuhan menyatakan, Yesus menyatakan, saya adalah pokok anggur dan kamu adalah cabang. Apa maksudnya? Maksudnya cabang harus bersama dengan pokok anggur. Yaitu roh kita harus bersama dengan Roh Kudus. Apabila ada satu jalinan kuasa dari pokok anggur itu, kuasa daripada firman itu, Yesus apa? Firman Tuhan. Kuasa dari firman itu, kenapa firman Tuhan ada kuasa? Kerana ini kehendak Tuhan. Kalau Tuhan ingin melakukan sesuatu, semua terkandung. Kelimpahan ke dalam kehidupan kita terkandung di sini. Kelimpahan daripada pokok anggur itu mengalir kepada batang. Kerana batang tercantum. Dan hasil itu terkeluar daripada batang itu. Hasil, yaitu hasil Roh Kudus. Yang terkandung di dalam firman Tuhan, terkeluar di dalam kehidupan kamu. Oleh itu, sangat penting untuk kita bersekutu dengan Roh Kudus. Kalau kita hanya bersekutu dengan Tuhan di dalam pemikiran kita, bukan dalam hati kita, tidak akan terjadi fruit of the Spirit. Oke, aku harus, how many more minutes? Teruskan. Aplikasi, bagaimana kita mengalih perhatian kepada Yesus setiap hari. LG, ambil perhatian LG leader, ambil aplikasi ini, tanya dalam LG kita. Member-member, bagaimana kita mengalih perhatian kepada Yesus setiap hari? Setiap hari, bukan hari Ahad saja. Senang kita datang hari Ahad mengalih perhatian, tapi setiap hari bagaimana? Oke, next slide. Ketiga, bertumbuh sebagai rumah ibadah Tuhan. Oke, di dalam dia, ini ayat 21, di dalam dia tumbuh seluruh bangunan. Tadi kita dengar, berdiri, membina, dan sekarang bertumbuh. Bertumbuh, kerana gereja harus bertumbuh. Kehidupan kita sebagai gereja juga harus bertumbuh. Dan di sinilah dia mengatakan, menjadi baik Allah yang kudus di dalam dia. Di dalam Tuhan, di dalam dia kamu juga turut dibangun menjadi kediaman Allah di dalam Roh Kudus. Katakan kepada orang di sebelah kiri kanan, kediaman Tuhan, kamu kediaman Tuhan. Kamu kediaman Tuhan. Inilah gereja, kamu kediaman Tuhan. Bila kamu datang ke gereja, bila kamu datang ke gereja, Tuhan ingin kamu didirikan, dibina supaya kamu menjadi gereja. Make sense? Paham? Kamu datang ke gereja supaya kamu jadi gereja. Inilah tujuan Tuhan. Kerana gereja inilah yang Tuhan ingin. Kenapa? Kerana di sinilah Roh Kudus berada, menetap di dalam kehidupan kamu. Di mana kamu berada, you are representing God sebagai gereja. Oke, lihat. Next slide. Menjadi baik rumah Tuhan, ya, gereja yang bergerak. Kita adalah gereja yang bergerak. Kita bukan hanya individu yang percaya, tapi batu-batu hidup yang dibina bersama sebagai baik suci Tuhan. Amin. Oleh itu, pada hari ini, bila kita bekerja bersama-sama di merata tempat, kita masih wujud sebagai gereja. Dan saya berharap kita di dalam kumpulan hidup kita dapat bersama-sama mendorong satu sama lain dalam pekerjaan kita. Walaupun mungkin kita bekerja berlainan tempat, tapi haruslah, hari ini sangat canggih, ada WhatsApp, ada messaging, ada apa-apa yang telah Tuhan berikan kepada kita. Supaya gereja, walaupun tidak bekerja sama-sama, kita masih bersama-sama. Amin. Mendorong satu sama lain. Menceritakan apa yang keperluan.
apa yang kita hadapi, meminta doa satu sama lain. Inilah gereja yang bergerak. Oke, next slide. Inilah bukan gereja yang bergerak. Sunday at church, happy saja. Tapi Monday to Saturday, inilah. Ini anjing tuh. Mau gigit orang. Siapa di sini seperti anjing tuh? Sunday saja. Kalau Monday sampai Saturday, orang takut sama kamu. Siapa nih? Hantu kah? Ini seharusnya bukan gereja. Ya. Di Roma 12. Sebab sama seperti pada satu tubuh. Kita mempunyai banyak anggota. Tetapi tidak semua anggota itu mempunyai tugas yang sama. Betul? Kita mempunyai banyak anggota. Tangan, lengan, kaki, mulut. Sebenarnya lebih daripada itu. Hari ini saya ingin memberi satu gambaran ya. Gereja sebagai tubuh. Kadang-kadang kita melihat, saya dapat melayani di gereja sahaja. Kerana gereja adalah tangan. Saya tangan, ushering. Saya adalah mulut bercakap, menegur orang. Jangan terlalu lebih cakap ya. Perkataan yang baik saja. Berkobar. Mata melihat. Hidung, hidung tahu. Telinga mendengar perkara. Ini sahaja gereja, wujud pada hari Ahad. Bukan, gereja wujud juga. Kerana tubuh itu ada apa? Ada hati, ada usus. Ini gereja juga. Badan kan? Badan kan? Ada usus. Dapat lihat gak usus? Ada darah. Ini juga gereja. Ada apa lagi? Kidney. Yang tak dapat lihat pada hari Ahad. Tapi wujud dalam badan pada hari Isnin sampai hari Sabtu. Betul? Kalau tak ada hati, mana ada badan, tak ada usus, mak berak pun tak dapat. Oleh itu, kita semua adalah gereja di mana-mana kita berada. Kerana gereja bukan hanya tangan, kaki yang kita dapat lihat pada hari Ahad. Amin. Pekerjaan kamu adalah gereja. Kerana kamu untung, kamu akan bagi untuk membina gereja. Betul? Otak kamu tak dapat lihat, tapi kamu bersama dengan Yesus. Kamu pada hari Ahad, hari Isnin sampai hari Sabtu, kamu menyatakan berita baik kepada orang-orang. Menunjukkan berita baik. Nah, inilah aspek gereja sebenarnya. Oke? Next slide. Itu sajalah yang aku ingin. Last. Ini aku pergi Thailand. Inilah suatu company. OEM ya. Mereka OEM maksudnya, mereka ambil produk dan mereka akan buat ubat-ubat. Ya. Suplemen kepada klien. Ini handsome tu, orang macam Korea tu, namanya Pastor Nathaniel Achan. Sebenarnya bukan pastor lah, dia CEO syarikat itu. Dan nama syarikat itu adalah 3C. Sebenarnya dia ada 3 syarikat yang bersama-sama, tapi dia memberi kehidupan dia sebagai CEO sepenuhnya kepada Tuhan. Dan dalam syarikat itu, dia mengatakan sebenarnya 3C represent Christ-centered company. Christ-centered company. Di mana mereka melakukan perkara supaya mewakili Kristen. Mewakili intipati Kristus. Nah, ada 3 intipati dia cerita kepada kita. Satu adalah professionalism. Ya. Sebagai pekerja, kita juga harus mempunyai prinsip ini, professionalism. Apa yang diberi kepada kita, kita lakukan secara profesional. Betul? Yang di jawatan awam, public service. Betul? That is what our PM dan juga CM, Premier mau. Professionalism, deliverance, professionalism. Kedua adalah relationship. Ya, pekerjaan, apabila kita bekerja, kita juga harus develop relationship dengan orang.
dengan klien-klien, customer-customer. Relationship, kerana dari melakukan ini kita dapat benefit one another. Menguntungkan satu sama lain dalam pekerjaan kita. Dan ketiga, righteousness. Maksudnya love, kasih, kudus. Tidak melakukan perkara yang tidak baik, rasuah dan sebagainya. Righteousness. Dan CEO Nathaniel itu menceritakan kepada kita, ada suatu kali mereka dapat bisnes yang untuk import ubatan daripada luar negara supaya dapat distribute ke Thailand market. Dan pada masa itu mereka katakan, levy import, untuk import itu sepatutnya 10% sahaja, 10%. So mereka calculate, buat perjanjian dengan syarikat yang luar negara itu, we will pay levy. Kalau masuk ke negara Thailand, kita akan bayar. No problem, 10% saja kan. Tapi, apa yang terjadi, sebenarnya levy itu 90%. Mereka tidak tahu, mereka ingat 10%. Tapi bila mereka study, buat semua ini, mereka terperanjat. 90%, maksudnya kalau saya import tu, saya harus bayar 90%, keuntungan tidak ada, mungkin rugi. Apa boleh buat, perjanjian sudah ditandatangani, hanya dapat kalau mengingkar saja perjanjian. Tapi kerana mereka mempunyai integrity, righteousness, mereka kata, tidak, kami masih boleh teruskan. Biarkan kami bayar 90% levy, import tax, tak apa, rugi, tapi kita mesti menunaikan janji. Siapa di sini seperti ini? Seperti orang itu. Ya. Kita mesti menunaikan janji. Walaupun mistake, our own mistake. Tapi kalau kita lakukan, terpaksalah kita menunaikan. Jangan lari. Kerana Tuhan dapat menolong. Kamu tahukah? Mereka kata, okay, we will pay. Walaupun mereka dalam kesusahan, Tuhan datang, Tuhan menolong. Apa yang terjadi? Dalam masa 3 hari selepas mereka kata, kami tidak akan ingkirkan janji, teruskan perjanjian itu, World Trade Organization membuka jalan. Kamu tahu World Trade Organization? Satu perjanjian antara negara mengatakan, semua import tidak ada levy, kosong. Wah. Inilah pekerjaan Tuhan, bukan mereka. Tapi ini yang berlaku kerana Tuhan dah buka jalan untuk mereka. Kalau mereka ingkir janji, apa yang berlaku? 10%, 90% saya tidak mau bayar. Ingkirkan janji. Lepas tu WTO cakap, tak ada tarif, tak ada levy. Apa yang berlaku? Syarikat akan susah. Kerana mulai sekarang tidak ada orang akan menandatangi perjanjian dengan mereka. Kerana mereka adalah orang yang not righteous. Betul? Oleh itu, sebagai anggota gereja, di mana kamu berada, dalam pelajaran, dalam segala-galanya, apabila kita mengekalkan prinsip ini, Tuhan dapat menolong. Inilah Tuhan kita. Kerana kehendak dia adalah untuk melihat kehidupan kita dilimpahkan dengan kebaikan. Nah, kita harus dengan iman berjalan, dengan Roh Kudus bersama kita. Walaupun ada cabaran, memang ada cabaran. Oleh itu Yesus katakan, di dunia ini banyak cabaran. Oleh itu pada hari ini cabaran masa telah cukup. Saya tidak akan panjangkan masa ini. Mari kita berdiri dan kita akan berdoa bersama-sama. Untuk gereja anggota, menjadi anggota gereja. Saya harap firman Tuhan ini dapat membina kehidupan kamu. Dan kamu dapat mengatakan, mulai hari ini, kehidupan saya adalah kehidupan untuk melayani Tuhan di mana-mana saya berada. Amin.